reka ndabasomere amazina asigaye nayo sayandi ni hacakurikira inyuma yu ahejeje Jean Dodier tuca tuje mu ba rappers tuje show naho mu ba rappers tuca twakira umuntu yitwa Munago hard flow duhejeje Munago tuca twakira Heracle twakire Cicéron hamwe na Arnaud Franco reka twakire bararushi yo it's like let's do this thank you so much kuri mwebwe mwese muri live nico nashaka kubashimira hama ndabagira nti iyi ni demi finale ya nanje ndaririmba competition dushaka 10 gusa bazoshika muri finale muri 30 bamaze baza gucanga bose kugira ngo Fizo Andy Lina Esther baze gutanga amanota kugira ngo turabe urutonde rwabo 10 bazoshika muri finale ya nanje ndaririmba competition kandi tubibutsa abantu mufise akanoti to invest kuri izi talent nitwo bashobora twe aba 30 twenyene Fizo niyo bashobora wenyene Andy Lina cyo kimwe na Estanish if you have money and you want to invest kuri abo bantu bafise talent murashobora kubinvestinga ko mukabasorera karirimbo kamwe you never know urashobora kuba plays a big part kuri dream yiwe yo kuba umustar agatangura urugendo rwiwe ngaho nyene reka twakire umurapper nawe sundi yitwa Munago hard flow Munago Munago karibu hapo umeze neza cyane ndakumanurira aka mic gatoya uri tayari kubatwika Munago uturitse je ndahoze tabura rero beat number 4 bonne chance asante sana Munago Isana Media kwerisha Merikiyoro ndadaye petero nkuru nziza ntibagiye bwagasore mugira iruhuko ryiza n'abandi kandi ni benshi sino baheza ndazi hari ibyo nogaya hariko byishino shima regasi bose buguhaya hari n'abanka umugina wakuye benshi mu ishambo bakiza ubwoba baririmvye watumye abanyamahanga bagira inganda banigenga nanje nize ku buntu bumfise impundu reka nkushimire naho wagiye kare kazima watugize intare Munago wabikoze nk'umugabo utuma tumenya ibitabo watwigishije kubingabo zitagengwa n'ibirabo tuzokubita tudahusha dukoresha ingufu n'amagufa mugani Munago numwe gusa dukunda igihugu mpaka gufa kubita isari geri kigali garukira ipari kubita di kubitira isari ntwari Merikiyoro ndadaye kubitira isari ntwari petero nkuru nziza kubitira isari ntwari naruwigwa gasore kubita isari geri kigali garukira ipari kubitira isari ntwari Merikiyoro ndadaye kubitira isari ntwari petero nkuru nziza kubitira isari ntwari naruwigwa gasore kubitira isari ntwari kubita isari di kubitira isari ntwari kubita wagasore warakoze watumye twikukira utuma mu mutwe dukura n'igihugu twogipfira watwigishije kukimenya no kukibungabunga ubu natwe ntidukekeranya igihugu ca Nyaburunga warakoze Merikiyoro waduhaye ubwigenge ubu ntavya zana magi zana masoro n'iryo ragi ningira kamaro ubu turari katakata n'amavuta tukavuguta n'agatuguta katuruta imirima turarima tukimbura tukaziganya tuguma tudigadigana gatwengo niko tubana kubita isari di Munago kubita isari geri kigali garukira ipari garukira ipari geri kigali garukira ipari garukira ipari kubita isari we kubita isari geri kigali kubita isari di Merikiyoro ndadaye kubitira isari di nibagiye go gasore kubitira isari di petero nkuru nziza kubita isari geri kigali garukira ipari kubita di kubita isaruti Merikiyoro ndadaye kubitira isaruti
ati naruhigwa gasore kubita isari geri kigali garukiri pari kubita di kubita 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 isari di kubita isari di tuzo kubita tudahusha dukoresha ingufu n'amagufa mugani munago numwe gusa dukunda igihugu mpaka gupfa munago Fadi munago aha, congratulations my brother. asante sana Reka tutangure na Fizo kubera niwe akunda kuvuga haja baraperi. Izo lyrics ni bala. Kubitiri sarini. kubita isari di Kubiti saridi. ego di nzoza di Ego di. kubita isari di Nabyumva. Ego di. saruti kubita isaruti kubita isari di Munago. Oga. What's your comment? Sasa watu weyongo wanatuangalia. Abone kama Burundi iko na talala. Sana. Barabibona for sure. Urumugwaruka rukururaza ru. Ni problem kwe. Nataka tasoma excellence hata hii aka message bakamufikishie vraiment bangalie aba petit. Barabe uko ubuntu bwo Burundi bwe wa bazo represent igihugu urumva bicishije muziki kuko nkuko nabivuze kare hose umuntu wese afise umuga muri uwo muga rero umuntu kumushiga umuga mu bintu gusa no kuroga no kwiba barumva ariko nkaya matala foko leta ibyinjiramwo ikaraba igaha chance aba bajene vraiment no kuri kwimana wangu jenda gushaka kuri muri finale asante sana ego ndashaka muri finale Lina. Ya nakunze text yawe ni nziza sana. Asante sana. I like wazanya kahise. Niko nandi. Twakumvise mu majambo make ni vyiza cyane. All the Murakoze. best brother. All the asante best. sana Andi. Hard flow. munago Ego ufise flow nziza cyane kandi indirimbo wanditse ni nziza ifite na message so reka tuzorire muri finale bikunze soko ndashimye cyane ego Esther. Ya, je numva ari munago Munago. Twiga gute gawe kaya. Hapana munago. Avuga munago. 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 uko ari kose tunyene bisigura Hewe kumera uri tu brand kwe bamaze kuba brand deje. bone bwa burobe bwo mu minago waciye wita ngo burobe bakaba Usanga nayo usanga nayo usanga ari ubuswage. ubuswage akabamo So courage cyane je amanota namaze kwandika. asante sana ndabashimiye ubahe kurikirana kareko nuruka mu kirundo nanje ndakeneye ko mu kirundo azovugwa mu ntara zikunda kuvugwa kirundizo bwa nyuma tu oya we nturabe na kirundo gusa we raba uzoserukira Burundi gusa ni kubera bikunda gushika bakavuga ngo bisaba utera intambwe sinzi gusa nawe utera intambwe uzoyitera ubishizemo ingufu asante ubishizemo sana ingufu imbaraga ingoga byose uzobitera kandi nzocika intege ntihagire umuntu numaze ndabifise byose ni nkuko nari nandikiye no kuri biti zibiri ko zari rap bumvisha uzore jewe nukuri je ndizeye yuko uzogera kure peu importe naho utotwara naho byoshika udasinze ngambwa uje ndazi yuko avec izo lyrics ziwawe n'ukuntu wandika n'ukuntu ugira ndazi yuko uzoshika aho bifuza ndabashimiye Ego. rwose ku ntege mu ntege yego duhurire muri finale asante sana Bonne chance munago. Munago. Uwo yari munago umwe mu ba rappers twakiriye right now reka twakire ukurikira nawe si wundi yitwa Ageneza Yakle. Amuje mafisa kanyenyekezi. Mr. Yakle, ni sawa? Kawaida. Umeze neza? Ndashima kweli. Beat number 4. number 4. Egera ka mic then uchane sasa. Beat number 4.
Yeah. Najifresh kabisa. Andi. Isana Media. Yeah. Kukurukuku. Yo. Chope. Bagada kumacho ni bana gikora ngo bageze sinadida bavugira nimundeke nimwo bamukibishobora like slay queens mu kwimonora kumashobo yabonye posu sagari picha bigatuma je nibaza kuri future shaka kuguruka ngere kure nkagaca sometimes bemeke usagari kwa cyane mundeke reka vuga kuri remote je kuri kuvuga ubukuzi ni kuvuga ubukuzi it's a long time kuri mwari mwarabutse kuma picha amafongi bagazaboze niga gabanya ma bla bla niga bwuza ma bla bla niga ni fili ya blanka ya izi fruna kaganda gasunda bakata nije chuma umva ndabemeza mukota ama no fia because I'm a fighter mudegere nyuma hugongiye kubari gita niga nacho nyakaratoni bambone rap turi high yuciye mu bwibone gabanya amajambo canke je wenda mahome ugutuguda banakiteri nukumira ndome shaka kuna mabia shaka picha gafia shaka cigarette ya mia shaka umba diko ndakuriki zinia stop shut up in the comment here then you are my back force and gear tubese ndiko ndikina rap ndafija mavina tawakula kama dini yomo je bavuga mini so rap ujuje semara yitovye ni fo batanguye game kera babone for there nobody like so funny tawacha pavimbo wande when I got my money stop there nobody like so funny tawacha pavimbo wande when I got my money yeah anniversary ya mbere go amatwi umvizi flows tere misonga umviyi rap shibadi gong chunga vizuli vita wakongo butwe kundira bana tweba dohong chebada ninyamba kange shinyinyo butumwa nindani nkakuja kwikinya singina ndafuna mwekaba ndafinya banyibaza fobo cyane bari beshi bari bibaza ko nazoshika bafita nkunda je bafita nkumunyuka bafita amaguru badashaka ko nambuka mukubatangaza no guhondaguduka kwinjiro nije mwa makazerenze buda keep silence nimundegera na boda isase riva kuchuma ni sunlight vada god bless you let me take my mother kuchikinegerekera bituma bakugaya bishobotse bafake meru washina gafaya bona mahayi nyuma ndesha ndi budaya kukwadoke yakabo bamekenyera imisaya bari gano bano batambikaga nibikani tatiya izibiti kuko kingene oya je singeneye oya hey je singeneye oya big fizo andi je singeneye oya mama je nitushaka oya esta ni shirina je singeneye oya je singeneye oya je singeneye oya isanamu meja je singeneye oya je singeneye oya baba bantu boy mute je singeneye oya abagenzi banje twe nidushaka oya je singeneye oya Fizo, umemsikia? Irakli. Yo, Mambo uko sawa? iko fresh kabisa. Nashukuru. Uliona na Bob Marley? Uliona naye? Hapana. Au kumsalimia hata umsalimia? Mimi si wazi. Sasa unampinga Bob Marley wewe naye? Siwezi. Peter Tochi? Au ni la kitupu? Mwambie kama ulikuja unataka kuonana naye. Mimi Fizo tu. Okay. Sishabikwambia tu mu preselection. Mama yake na mzala mama. Mbona leo ni problem? Leo ni problem. Shida. Kawaida. Uko na miaka ngapi tena pale? 18 ans. Sasa tutandika nini? Unaona dada tuandike haya. Sasa unajua tu. Vitu prendre très bien tout. Très bien. Oya. Na si hatutaki oya. Mimi sitaki oya kabisa. Na si hatutaki oya. Mimi nataka tu mu finale. Mimi najiona tu mu finale. Tutaandika vitu gani? Ushako tuandiki kinga. Shakwambia très bien. Très bien tout ma. Hapana bien. Tunaandika oya. Très bien. Hapana. Peti karibu mu finale. Kabisa. Afu sasa nisha napita watu wa mwanya. Anacheka bien sana bana. Iko na wayulu na wachini vyote. Kama mama. Arina tu.
nishi mimi nataka nimuimbie basi kidogo. Au utamuimbia? Unataka kumuimbia? Utamwimbia kule nje. Big Vizo. Karibu mfinali. Esther, umesikia kama amekukubali? Naona sema nini? Bon, mimi nimesikia iko na vibe, presence, alaifise and of confidence. Ya lero nta byinshi bise byo komanta. Cyatwandike gusa je nangwe gura nibyo nandika vraiment. Mimi aratuba. Ashawambia très bien. Hapana bien. Très bien. Chatwangari. Karibu kandi. Amen. Sasa deka komantari kurikira tushike ule dada ule wa Monya kama we. Lina. Mwache kumtia aibu jamani. Ushasikia sasa. Yani mwanake flow nzuri, text kali, alafu unajiaminia. Unatoka wapi? Kanyosha wewe? Utoka Kamenge. Kamenge? Kamenge. Bunureloji. Safi. Lakini mimi sikulagi bunure. Kiti moto. Kuwa meza. Wewe na makrofis. Good flow, text nzuri, kaza buti brother. Merci sana. Kujalie tufike kwenye final. Andi, si mvute mkuza huyu Peti. Peti. Peti uko sawa. Na uko Kamenge basi usonga tunyoni vitu gani? Taba. Wewe kutabura tu. Natabane bunure ni wingi kwe. Yo kwa mingi. Kuri jewe novuga remarque kuri flow ya mbere, verse ya mbere watangiye uri sharp cyane mugabo byari kuba byiza utangiye then watangiye no ya semye kutangura uri yes ukagenda duga Akapige gitari mugabo kwinjira direct no suko mugabo verse ya kabiri watangiye neza cyane uri pose ukuntu burya indirimbo nishobora gutangura gusa na solo ibintu bisuko yes peut-être uronche chance bigacamwo kuri jewe ya ni remarque yuwanje suko yetangura slowly suko tena. Hawa jamani watu poa sana. Urashobora kuandika isongi yawe ukamwumvisha Fizo ukamubwira ati sasa papa unaona ni aje hapa nongere iki ngabanyiki, anakukosoa anakuambia afanye hivi na ndi pale. Si umesikia nikwambia Mukuza? Merci beaucoup. Bonne chance. Bonne chance my brother. Kabisa. Reka twakire. Hata basi nipatie chance hivi. Kampe. Asante sana bibi yangu. Kwa taarifa yao wote wanabakia sasa. Ni mimi na Lina tu. Ndo wanapenda. Sasa mwene na Andi na Esther inabidi mwende mkaoge, inabidi mkaoge. Sio tuko bapare. Mwende kwaba muoge kwa. Ibintu ni vyiza cyane, impano ni nyinshi. Reka tubandanye twakira izindi, mubandanye mujye show. Turi muri demi finale ya nanje ndaririmba competition. Uno munsi tugomba kwakira abantu 30 baraheze guys. Reka twakira ukurikira nawe suwundi ni mu rapper yitwa Akimana Ciceron. Welcome Ciceron. Umeze neza? Sogelea mic. Uko sawa? Sogea tena. Niko sawa. Yeye jina lako ukikuita kipande wanasema kaje? Ciceron. Kipande. Cisse, Jibril Cisse. Jina ni danger kwa. Beat number ngapi? Number 5. Beat number 5. Reka tumutege amatwi twumve zimwe muri lyrics ya duteguriye uno munsi. Bonne chance. Beat combien? It's an media. You know what it is. I got a one track. Yo, see. Aratabura, say.
Yo, she was close to me, yalinipenda nikaona sawa, babu wangu wa kushoto nikamwona hao, mapenzi nikapagawa, mtoto alinifunga bao, alinipa mapenzi ya kiboss nikajona chawa. But now she's a history, alifunga mipaka ya mapenzi, nataka victory, kwanza kuna peace, kwa love ni heka nilifosi kujificha kwenye chaka ndo amefika. Oh my god, mwanzoni ulikuwa ni good, sasa hivi ndo umegeuka yuda, najuta kupoteza muda wa kujali, nikupa penzi kakupa na muda, nikakutambulisha kwa wanangu wale wa kweli, unatubadilisha kama channel ya pili. Mimi nakuvumba nani chick, you can never been forgiven for the same shit, nilikupendele kinoma, nikakuona watoto apili ulivodeka, kakudekeza kama mtoto sani, kipi ulichokosa mpaka ukaitembeza ngoko, mbona ulivoleta jiko mimi nilikuletea moto, we mtoto fuck. Bora wende, bora tusepe, misiwezi lusu tena moyo wangu teseke. Ni bora wende, bora tusepe, misiwezi lusu tena moyo wangu teseke. Sasi bora wende, bora tusepe, misiwezi lusu tena moyo wangu teseke. Ni bora wende, bora tusepe, misiwezi lusu tena moyo wangu teseke. Nishapata mtoto, mimi nishapata mchumba, uliniona loko kisa sina mavumba. Nishapata mtoto, nishapata mchumba, uliniona loko kisa sina mavumba. Cheki, nishapata mtoto, mimi nishapata mchumba, uliniona loko kisa sina mavumba. Nishapata mtoto, nishapata mchumba, uliniona loko kisa sina ma. Nilitaka dondoka kanipokea, nampenda na namkea mtoto. Oh yeah, embu kwanza sogea, mama utangojea tena please, matusi kwa mchumba we don't dare. Yo, ushanipata mama hofu ndo, sitaki tena drama cause nina hofu ndo. Kopoa, mtoto koboa, mtoto komoa, na bado nazisaka twende kwetu kobo. Asani when I'm be, nilinuko gari watu imbi agegena iye. Cause when I see it, one day see it, una rangi nyeusi ile sio kaya Black Maria. Drama, picha, penzi wori ficha, mama fight, mama spy, maswali mengi why, mama bye, na mimi nishapata mtoto mkari, mama bye. Bola wende, bola tusepe, misiwezi lusu tena moyo wangu teseke. Ni bora wende, bora tusepe, misiwezi lusu tena moyo wangu teseke. Sifa ya macho kuona ila moyo kupenda, ni kweli nilikuona pia nikakupenda. Ulivonipa denda nikazani unanipenda, kumbe lako moyoni ni kunichuna na kwenda. So ilikuwa afadhali tu zaidi ya kuniponda, maumivu makali na tulizaga vidonda. Mimi natafakari viko nini nilikupenda, pia natafakari kwa nini unanipenda. Tulikotoka ni mbali, tunapokwenda ni mbali, yani tuko kati ya safari ya wawili wa kweli. Mpenzi tafadhali kakuna kosa hairi, kabla ya maamuzi sungetumia hakiri. Wapo wengi wazuri pia ni matajiri, la tatizo moja tu kupata penzi la kweli. Now mimi nakiri zaidi yako siwezi feri. Take it big bad boy, I got a one choice, as you know what it is. Give it up please, give it up. Ameua, amechinja. Yeah, mimi napenda hiyo flow yako ya old school afu poa sana yani. Thanks. Lakini uliiva. Nitaniongeze Leave me alone. Ilikuwa inspire sana. Yo, unanikumbusha kipindi hicho mwanangu. Fresh flow ya fresh sana. Andy, au kumbuki fast. Kumbuka. Poa. Sasa ngato anaanza tu niona tu zile miaka zile. Hao kukua. Yes, umemba vizuri afu na uko clean kwa sauti. Rapa ina fujo. Sasa unakamata, mbona unakamata tapasua. Sasa kuna rap unakamata hiyo fasi hiyo. Porology unakamata ku porology. Ni hatari sana. Sisi uko poa sana, unaimba vizuri, uko pose na unaandika, inawezekana kwa unaandikaga sana. Kusema pate maneno yote unapata kama kamata muda. Time. Bonne chance. Merci. Dina. Bonne chance kaka. Merci. Esther. Bonne chance hein. Ma présence tumeyasentir huko. Bora uende, bora usepe. Siwezi lusu tena moyo wangu teseke. Bonne chance brother. Bonne chance. Hey. It's a pure talent. Nizo ziriko ziraza ngaha imbere y'ibi bihangange, mna kazi mnayo. Reka twakire ukurikira ari we wanyuma mu ba rappers, nawe yitwa Iriwacu Arno Franco. Yes man. Wagwan. Wagwan. Jackie dance in the place.
Wagwan man, we there man, we Yes there. I, yes I. Yes I, we there. Yega, yaga. Umeze neza? Neza gose Franco uko bien? Niko sawa kabisa. Waje witeguye. Ebana naje niteguye. Kabisa ndasikuza kunyemeza n'uno munsi. Yeah. Ewa, Iyo ndakwemeza nawe uce ukora umuti. Yeah man, wagwan, Yes I. we there, we there. Bragi. We Franco, there, Bragi. tutarandiriye sasa, usimalize utamu. Tuambie ni beat namba ngapi? Namba 7? 4. Namba 4? Yeah. Sawa sawa. Bonne chance. Merci beaucoup. Napashwa. Isanamu Media. Uyu ni umwami w'ipoli. Ipoli ritabamwo ikori. Ipoli ritabamwo ihori. Aho nagaca kadatoteza gahori. Yesai. Abeji kumurango n'abantu bagahinduka ibikoko mu gicugu. Uhoraho duhindure kwisi tuve mu byo kwama dutera n'ibitugu. Subiza abavyeyi kuburira utanga ifura kuko bari mu butigu. Subiza abavyeyi mukirira utanga ifura kuko bari mu butigu. Birangwaza nkademba umutima ukavyimba kuko nisigigimba bigaca bintera gucura intimba. Oya sukuririmba isi nteye amakenga iri kwibirinda ugumba yo biri munyega umwotsi urapfumba uho naho subiza abavyeyi kuburira usubira uturemera imfura zidaharanira amaronko y'igisi ku mutima zera nk'urubura turazishashaye imitima irumye imeze nk'ibiterwa bishaka imvura uho naho kora ibikwiye turazi kukugenza kutigera kubura abeshi ku murango n'abantu bagahinduka ibikoko mu gicugu uhoraho duhindure kwisi tuve mu vyo kwama dutera n'ibitugu subiza abavyeyi kuburira utanga ifura kuko bari bwo butigu subiza abavyeyi kuburira utanga ifura kuko bari bwo butigu sindicimbuka kuko yanyoye amaraso ya Abeli abahizi yaratwaye ntaco yadusigiye vya kweri imitima ya beshi yamaze kugira ikiba amafyeri kirakomeye cane kuko badagihaye n'amakeri isi nteye agahinda ninde muhinga wo kuyirinda akinyuma kadahinda mana ndagusabye umpe gutsinda ibihugu dutura ko bikora ibigwanisho duko nyanganda mbega bizotegwa iwabo canke bibikiwe iyindi mihanda urukundo rw'inda n'amafaranga vyovyo vyabaye akadanda uhoraho dufashe mu buzima tuje tugira ico twibanda abeshi ku murango n'abantu bagahinduka ibikoko mu gicugu uhoraho duhindure kwisi tuve mu vyo kwama duterana ibitugu subiza abavyeyi kuburira utanga ifura kuko bari bwo butigu subiza abavyeyi kuburira utanga ifura kuko bari bwo butigu abeshi ku murango n'abantu bagahinduka ibikoko mu gicugu uhoraho duhindure kwisi tuve mu vyo kwama duterana ibitugu subiza abavyeyi kuburira utanga ifura kuko bari bwo butigu subiza abavyeyi kuburira utanga ifura kuko bari bwo butigu yesai uyu ni umwami w'ipoli ipoli ritabamwo ikori poli ritabamwo ihori aho nagaca kadatoteza gahori benshi banyumva nikubitirama akapera ngo mbega zobicisha he ko adafise amahera mfise utubuto twishi nka kujya kwipera niyo mpamvu umwana wanje ntomwita ntaho impera yesai abeshi ku murango n'abantu bagahinduka ibikoko mu gicugu uhoraho duhindure kwisi tuve mu vyo kwama duterana ibitugu subiza abavyeyi kuburira utanga ifura kuko bari bwo butigu subiza abavyeyi kuburira utanga ifura kuko bari bwo butigu yesai umwana uridonzi yeah. Messenger. Duhere nawe nyene. Tena ni message, you are messenger man. Merci beaucoup. Ufite message iri deep, kora ahantu nyene urumwandi. Ni wowe yandikiye? Umwanditsi pe. Umwami w'ipoli ritabamwo ikori ritabamwo n'ihori aho nagaca kadatoteza gahori. Where are the pa? Yes I. Remember things are gone. What's your comment, Esther? But my comment nuko afise vibe gyoshe cyane kumviriza mu kirundi gikwiye nyene kimwe nyene cyindane cy'inkora mutima amajambo ari ya nabikunze Bantu boy. Karibu finali. Merci beaucoup. Lee. Unajua kuna mtu ana kwenye hip hop, unajua hip hop unaweza kuandika hip hop unajisifu unafanya nini na nini, au unaweza kuandika hip hop
alafu mkutana maneno haya match sana kwa ajili ya sababu ya kutafuta rhymes, lakini maneno yake so deep afu na rhymes. Kuna watu wanaandika hapo, kuna watu wanaandika. Aha. Karibu Franco, karibu. Merci beaucoup. Akiru kunimuona hapo mare kidogo. Nampenda sana tena, nafanya reggae. Mlionana naye? Hapana. Mnafanana kama vile mlisalimiana. Oya biboneka ko mwaramuka njira. Ubu mare ya ushobora gusanga ngo yari yacigaho hepfo cyangwa ugasanga nafunguye ibyo urafungura ngi. Oh yeah. Nariye ku ngaburo yiwe ngira ndi. Wariye ku ngaburo yiwe. Oya. Sindabizi mugabo. Je ne sais pas, nivyo ni Msalimia kidogo. Merci beaucoup. Wariye ku ngaburo yiwe. Sanga nariye ku ngaburo yiwe. Wala Franco tu, reka duhure muri finale kaka. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Je narinzi kutazwa ko untetereza nukuri. Je nagerageje gukora uko nshoboye kugira nshobore kumviriza yuko vyopasa. Namwe ko muryohewe n'ivyo naririmbye, urumva nanje canyoherwa kurusha ca numva yuko nakoze. Kuri Evan. Abona nyenze ndamura musaboma reka to ndabe ko yocha. Erega normalement kujya imboga ni bien. Kula mboga. Kula mboga. Kula mboga. Paracetamol. Lina. Nakunze flow iratandukanye n'izindi numvise no munsi. Mengo ararapa araririmba, umengo arakano nyene kaka melody kari muri no zenya yiwe. Arisangije still. Vyiza munyamusaga wacu. All the best. Nibwo kabera umvise hip hop yonditse. Yokuri. Franchement, irimo akantu ka emotion ku. Ukisikia Esther anasema français. Ni problem. Shida. Andy. Yes, ikintu nakunze kuri Arnaud ni amajambo yakoresheje muri indirimbo yiwe. C'est rare des fois abarapere bandika ayandi majambo mashasha. Ubwa yagize effort mu kurondera amajambo. Kandi ni byiza cyane gufata aka rastatamol. Sasa mtu akiuza hiyo nyimbo unaweza kumchaji ngapi? Sa? Iyo ndirimbo ashatse kuyigura. Chali sikia wewe. Oya nukuri murashobora sinavyumvise. Boma liko sa? Oya nagishaka musubire kumbwira neza kugira nshobore kwishura ku kibazo byo babyiza. Merci beaucoup. Bonne chance papa. Merci beaucoup. Okay. Uwo yari umurapa wa nyuma mu barapas twari dufise muri 30 baza guperforminga ngaho. Reka twakire uririmba R&B nawe sundi yitwa Nsabimana Rodrigue. Grand frère ni aje? Salama. Wazima? Kidogo. Uko sawa? Kwa nini kidogo inabidi iwe 100 fresh? Pandisha hivi. Nikupandisha juu. Sogea kidogo. Yege. Sogea hivi. Sogea tena. Yes. How to find yes. Yes. Kuna mishia hivi. Like this? Yes. Umezeneza? Ego. Are you ready to show them? Yes, I'm ready. Beat number 2. Number 2. Bonne chance. Merci. Giriteka wa mukenyezi kibanza cawe ni nasubiriza. Giriteka wa mukenyezi bose bakuvuge uri ntwari wisumwitwarariko urenze niwe w'Imana yahaye isi. Hari haba kwirengagiza bagira ngo ntushoboye
bibagira kufatiye runini umuntu urerera umuryango ibihugu bigashikirwa ukwitanga kwawe kugaragara katari gake ugera uburundi nabwo bukakwishimira ewe mukenyezi urikira umara giriteka wa mukenyezi ikibanza cawe ni nasubirizwa giriteka wa mukenyezi bose bakuvuge uri ntwari la première lumière du monde les toits qui brillent quand la terre grande et sans silence dans la patience avec soin et vigilance elle laisse tout notre rempart notre phare soutenant la femme elle mérite la valeur la reconnaissance yeah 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 kiriteka wa mukenyezi ikibanza cawe ni nasubirizwa kiriteka wa mukenyezi bose bakuvuge uri ntwari kiriteka wa mukenyezi kibanza cawe ni nasubirizwa kiriteka wa mukenyezi bose bakuvuge uri ntwari. Hey, congratulations my brother. Andy, tumpe comment yake chap chap. Rod. Yes. Iyo ndirimbo ni nziza. Urandika? Ego. Bo, nta byinshi mfise novuga. Reka ngukubita ama point. Murakoze. Lee. Nkuko Andy yavuze indirimbo ni nziza, text ni nziza, ama point yanje yarafise. Murakoze. Sasa. Fizo. Karibu. Asante sana. Lakini pako fácil tawa kudekone kidogo kakaangu. Sizi kwa shasa kumuwa impressiona nishi changi. Kataka kupana kidogo hivi kataka kukwama logique kidogo. Mimi bon unaimba bien. Asante. Sana unaimba bien, maandishi ya bien. Karibu. Merci. Go. Esther. Nakunze lyrics cyane. Lyrics meze neza sana. Bon, melody ni good, but uburyo wa performance habura presence y'ibyo uriko uraririmba. Okay. Kwerekana nyene gufeelinga iyo ntuzenya iyo ayo majambo nyene kuyajua hore nyene muri en présence ya sino ibintu byose ni bon, melody ni sawa na lyrics ya Ukisikia sasa Esther anasema Uingereza lyrics. Umesikia? Umvise maneno za wa judges? Inabidi uende ujiprepare logi na finale logi. Ewa gao. Bonne chance papa. Merci beaucoup. Okay. Thank you. Reka twakire ukurikira na usundi yitwa Nsavya Mahoro Freddy. mani afise fresh nk'izimo ntavuye muri morgue nuko akiya mungu kaya gapoda ka munani ka mu frigo unakaona Ari umuntu yakubise ko gapudre hari hanze. Acha pia hivyo unataka kudanganya nani? Sina menyo yera. Yes. Frey. Acha pia hivyo kapudre. Ome ngudito ndago suraza kugira presence ya bien. Yes. Biti namba ngapi? 5. Uli ready? Yes. Sasa anaimba gospel.
tumsikilize. Sasa tunarudia kwenye gospel tena? Walijiconfuse kule juu. Okay. Ndo maana iko na bonne chance my brother. Merci. Isana Media. Yesu we kiza lagabiwe amahoro utanga nta handaboneka ndahiriwe kuba narakumenye ndahiriwe kuba nitwa umwana wawe wangabiye ubuzima igihe nari mu mwijima wambereye ubwihisho mbera n'ubuhungiro merehe mbega merehe ngo mvuge iby'urukundo rwanje nawe we merehe by'ukuri merehe ngo mvuge ibyiza byawe wamubwirira merehe mwami wanje merehe ngo mvuge ibyiza byawe wamubwirira Yesu we oh Yesu ndahiriwe kuba narakumenye Yesu we oh Yesu ndahiriwe kuba narakumenye oh Yesu ndahiriwe kuba narakumenye iwe nzira ukuri n'ubugingo ntawe uzoshika kwa data atamucaye. Ndababazwa n'abatarakumenya nkababazwa n'abatazi izina ryawe bari mu mwijima w'umuzitanya bari mu by'isi bitagira ikimazi fasha mwami ubereke ko ari utanga ubuzima fasha mwami mbabwire iby'urukundo bafise ko merehe mbega merehe ngo bamenye ko ari wewe utanga agakiza merehe mahoro yanje merehe ngo bamenye ko ari wewe utanga amahoro Yesu we oh Yesu ndahiriwe kuba narakumenye Yesu we oh Yesu ndahiriwe kuba narakumenye oh mwami Yesu ndahiriwe kuba narakumenye mwami Yesu ndahiriwe kuba narakumenye. Urakoze kudutwara muri mwemu yera. Reka twakire Esther. Washitseyo neza? Mimi naomba. Washitseyo? Ndasenga cyane. Ni wayandikiye ndirimbo? Yego. Wow. Numva nta kintu norenzako. Yari yanjanye muri mood ya bien kweli. Gusa commentaire gatoya aho kumengo hari ukuntu ingufu zo muri kutuza ijwi mugabo wagerageje kushoboye ngira ngo harimo sente niba wafunguye turafungura it's understandable ariko it's okay melody iraryoshe sana yes yeah karibu Freddy karibu hakuna bye bye liki aho ndayibwira wewe n'umuzi sasa je uyimbwiye naho ndacaza Freddy karibu antuka nimba uri ngaha uno munsi ndizeye nuko no muri ntuzo washika amen commentaire narazigize na cagihe urumva jeri kwakonde nyene nta gihinduka yego kimwe gusa nuko usenga Imana tugahuza yes nabo bandi manota voilà sino jewe karibu thank you yeah
amanota yanje urayafise bonne chance. Thank you. Mtapambania huko. Bata one. Andy. Yes, kuri jewe Fred, vraiment ikintu nabonye muri wewe uri pose malgré ufise nka stress gake yes and kandi sanamu ndiye ndishaka kubwira boss wanyu isanamu Yego. muze muraga kuzana ababana saa 2 mutabahaye icyayi sivyo baje ngani nimba ari saa 2 baze saa 2 babaha icyayi hari saa 6 babahe ivyo kurya Yego. kandi nanjye sindafunge mbe wewe wafunguye yes ndafungura Ega urakuze naho tofu. Okay. Raza amakamyo umaze kujya yinjya. so wabivuze merci bonne chance muri groupe ya gospel bana bapeti nao bameze neza abapeti bari tayari uvuye nga uze kuraba utuvideo taba gospel bapeti bari tayari cyane bonne chance. Merci. Aho rero niyo tuzoca tubona usenga Yesu vya vrai mutapambana huko mimi sindimo mama ya mwiswa Freddy. backup Wazakiri impanuro cyane. Bonne chance. Merci beaucoup. Thank you so much kuri mwebwe mwese muri live ya Isanamu Media. Turi muri demi finale ya Nanje Ndaririmba competition aho uno munsi ha performinze abantu 29 haza guperforminga 30. Tugomba twakire umwe ariwe wanyuma akwiza urutonde rw'abakandida 30 ba performinga nga muri demi finale hama bazocha abajages bazogenda bavuga ati uyu ni hivi na hivi then batore 10 muri abo 10 ni waronka amayigo karonka ticket yo gushika muri final ukaba wa mbere uzoronka miliyoni 2 ukaba wa kabiri ni 1.2 ukaba wa gatatu ni ibihumbi amajana 8 au simvuze ivy'indirimbo simvuze ivy'amaklipe mama yangu we birateye n'ubwoba wallahi. Thank you so much kuri mwebwe mwese muri live. Reka twakire uwanyuma muri bajya 30 ba performinze. Sasa uwanyuma unajua tunampokea aje? Wa mwisho tunampokea aje? Karibu papa. Na kumuvuga izina anakuya amependeza sana. Karibu sana. Umeze neza papa? Umeze neza kabisa. Bakwita gute? Lohani yo itungira akuhizi Happy Life. Okay. Nip life. Happy Life. Happy life. Yes. Happy life. Lolo umeze neza? Umeze neza kabisa. Iyo band boy ukoresheje he? Iyo nyine. Nayikoresheje ngaha mu Burundi. Iyo band boy. Ayo malogo ninde yagukoreye logo? Ije nayikoreye ndi artist. Uri artist. Yo wayicafye nyine ucurayikora. Yego. Urumva wewe rero ashutungana ubwo gufata wangu. Urazi ko iyo yarihiwe nuze byose na droit d'auteur yayo. Yego. Gusa ndabikora kubera kubakunda gose. Na pembeni nturucuruza pembeni. Aya. Aya. Hindukira bone no kwishapo ko kare. Wakoze imwe gusa. Muonesha. Wakoze imwe gusa. Ego yimfise imwe yonyene. Ama kumupira. Kumupira no wonyene nawe nyene mfise nazanye no munsi. Urabona iyo logo wambaye? Uyimara amazi. Ego. Ndagerageza. Wagi. Sasa reka Laurent aduhe ivyo yaduteguriye uno munsi. Aririmba. Indira Laurent, indira gato, aga sound gato. Aga sound bagire. Aga sound gato. Iyo biti ni numero ko. Seba seti. Ni wewe wenyene. Uko na akili urukuya na biti yako ipe.
ivyo bintu ntibirimo amategeko kubera aririmba ama tradition ntabwo ijana n'amantuze yose yarakubise hose irakubita swata yani mujanja ujamu uri tayari galo Ego. Pagi Laurent bonne chance Merci. Ewe Burundi uri igihugu cyiza cyane nukuri uruwo kurata Burundi bwiza amavukiro yanje nzukuyaga izina ryawe nzojyandika mu ruhanga zinumire abanyamahanga baze baraba ukuntu usigaye uyagayaga tujana kuri Pierre Livingstone tujye ingozi ku gasaka kayi nta runyonga dushike kuri shite hajya mu ishanga ndabizi ko bazoshira amakenga tujana no ku kiyaga Tanganyika maze bahibonera ukuntu haka duheze tubandanye tuzunguruka maze bibonere neza ku Burundi ari umutima wa Afurika zobajana nari ibikoko biteye igoma naho sahandi ni mu bigo vy'iratiro kuri parike ya Rubuni ya Rusizi bashikane n'Igitega ku Kigabiro tugarukire ku Gasumo ka Mwaro Ewe Burundi bwana Burunga sinzogusiga hangoje mu mahanga n'abandi bo gusiga nzogusanga ndagutambire ririnde rirenga nihagira ushaka kuguta mu manga sinzokureka n'ukuri nzitanga kuko ni wowe wankuye kwihanga ikimoko caba kava amahanga Burundi bwiza udateye amazi Burundi bwiza witatse ikirezi Burundi bwiza utagira gahonzi yewe nzovyuka umutwenzi nivuga amazina y'ubuhizi muyaga mu batakuzi uko wanje umutima ukukwanka uri kure nk'ukwezi reka n'inzuzi zitemba umusalala w'amazi kandi zibereye ijisho nka Ruvubu na Rusizi ruvyironza amalagalazi nibagiye na Mubanazi zoberekana ya misozi myiza hejuru inyoni benateza nibagiye umusozi Songa usanganira abawusanga yewe Burundi bwa Nyaburunga sinzogusiga hangoje mu mahanga n'abandi bo gusiga nzogusanga ndagutambire ririnde rirenga nihagira ushaka kuguta mu manga sinzokureka n'ukuri nzitanga kuko ni wowe wankuye kwihanga ikimoko caba kava amahanga Burundi bwiza amavukiro yanje nzukuyaga yewe Burundi igihugu cyiza canje reka ndaguhaye nguhayagize wowe wamutemba mu mata n'ubuki kandi ukarangwamo amahoro n'amahonda maze ugahanda waje baguhenda ngo aragukunda nkumva bashaka kukugunda ngo agute mu kaga gushe n'umukanda mu iteka itogwa nitora ngo hataswe nabwira sinobigira nka kwa ndongogwa n'indongozi zibikwiye kandi zikabikuririkanya ndavuga abami nka Mwezi Gisabo mwambusa ntare rushatsi ntare rugamba Charles ndizeye kumwe n'intwari nk'umugano tari umugano Rudoviko rwa Gasore na nyakwigendera Maikiyonda ndaye Eka sino kwibagira abagabo bijunja rijambo nka nyakubahwa umukuru w'igihugu cacu kumwe n'izindi ndongozi zafatikanije mu kutiyobora mbere n'ubu bakaba kituvyagiye gushika n'uyu munsi yewe Burundi buhiye kubwizo ndanga nyene nagiye makamba ntambirwa gasimbo mu rugibanye zigihambwe n'umusibo ngo ngere Igitega bantegeza umushongo mu mukirundo wandangira intore maze ngo shika ingozi bangorozi gwegera eka intambo zo zikutatse sinozi barango nzimare kuko navuze umwe bumanga bayakanya rusize n'izindi kuntu wahorura raba yewe Burundi bwacu we mavukiro yanje ha kira yewe Burundi bwa Nyaburunga sinzogusiga hangoje mu mahanga n'abandi bo gusiga nzogusanga ndagutambire ririnde rirenga nihagira ushaka kuguta mu manga sinzokureka n'ukuri nzitanga kuko ni wowe wankuye kwihanga ikimoko caba kava amahanga
Give it up please, mumwamashi please. Ameimba vizuri se. Yeah. Yadukuye hariya katu switch katuleta mukaranga duhejeje mu bintu vya papa. Iyo ndirimbo ni gwawe? Yego. Ni ya bien wallahi. Wallahi. Yeah, Laurent. Indirimbo warayirimbye muri preselection? Yego, yego. Niwe wakoze beat canke uri producteur? Yeah. Eh. Yeah, sindi mu producteur. Wari shangaye? Mu kuyikora? Yeah, nabaye buyirondere nyene kuno ironka kugira ngo nanje nshobore guparticipa fise ukuntu no seruka mu karanga. Yashaka kuguha contribution kuri iyo instrumental. Wari shangaye? Iyo. Iyo simaki. Nararishe 50,000. Ngiye kuguha 25,000. Sa? Ngiye kuguha 25,000 suko. Murakoze cyane. Ibindi nabyo bonne chance. Merci beaucoup. Ego. Lina. Aha. Urisangije. Na undi muntu nabonye ngaruka akora karanga kandi karakenewe. Murakoze cyane. Karakenewe kugira nyene nidutakaze akaranga kacu. Ego. Abikoze neza, text ni nziza, la fois passée twarabyumvise. Mugabo wazanye beat. Numvise ariko ari to bridge wagiye urashiramo ni twiza cyane. Murakoze. Yego. Imana iguhezagire ndibaza yuko tuza kukubona muri finale. Murakoze cyane gose. Rega uyu arisangije ari wenyine. Urumva nta muntu numwe bariko barakompeta. Esther, reka tumusimbe fizo kwanza. Esther we. Esther. We ni aye. Commentaire ya. Anakuruka. Aliniambia atanitoa nje na mimi namwacha. Ikintu cya mbere gituma ndamutera intege cyane. No umuntu wa mbere ari bakaranga donc yumvise ko yo nubwa mbere natuma competition yabonetse abantu barimba karanga bakaza bakavuga ati reka tu nkompete mu bandi batakaririmba ndawe ko gapasa. Ya rero jewe nabyo appreciate cyane ko hari kurumenga harundi turi komera ukuntu nitwemera yuko kajya karanga dushobora kukavyaza umusaruro umuntu aririmba tradition ashobora kugira ntuzeye. So rero jewe nabikunze cyane kandi hakoniangusha mu maneno tena nabonye je byo kwivuga amazina niyo hip hop yo mu Kirundi y'ikirundi rap yavenga kwivuga amazina niyo rap ya so wabikoze neza gose. Merci beaucoup. Karibu kandi oya uyu ari uruhande rwiwe ahubwo n'igikombe bazorondera isanamu bayishire ku bintu by'ikirundi wala bamuhe agashimwe kiwe kuko nibo umwe gusa ko arakopita wenyine. For sure. So isanamu meze izo abe ukuntu zo mu agashimwe kiwe Jesse ndamushira muri competition ya arakwiye agashimwe kiwe ku ruhande. Bemporta ashika muri finale adashika muri finale akwiye agashimwe kiwe ku ruhande. Nivyo je nosaba gusa ntuze isanamu. Yego. Icyane gose. Cyashitse. Laura. Sabwe. Freshi. Merci beaucoup. Sasa. Jazia is 25. Apate kale ka beat. 25 hiyo. Jazia nawe apate kale ka beat. Anavala bantu boy kwanza litoa wapi kwanza na hiyo. Ndio ameshakwambia for the love. Ona Jibril. Yeah. Next Jibril toka kumito. Yeah. Laura. Je uzondondere uzora abukuntu ndondera gusa niwambona uzobufise chance. Jembo mengo nakazi ko kwisabira ko mu designer wa band boy yaragashoboye kwe. Kuko murabishe neti wayikunze ikugabire. Ayiguye. Sinzi ko edit yamubonye. Kandi yo igu. Laura. Sabwe. Mukorera umutisha. Kora umuti. Yagwaye n'urukundo. Yeah. Werekana urukundo ukunda bantu boy ni vyiza cyane Imana igwezagire cyane. Urakoze cyane gose nawe.
Aha. Hakuna ya bonesha wimbo mpaswa kumpatia nani yake yepe mwenyewe. Muri kuza music muri competition muri kuza muziki muze mushire munuze mu muhe indirimbo ayisohore murafise studio ndaza kugwa contact ndabico no gufasha suko ufumu isohora nukuri kwimana ufumu isohora mugirire ase ni ngapi 100 200 c'est rien kidogo kwenye tu kandi bazo biri serie merci beaucoup nariko ravuga biri serie yego duhejeje nganda za kuguha nimero nzogufasha kuri iyo ndirimbo nyene suko merci beaucoup tukore neza uri mu guitariste akomeye cyane gose yego cyane gose mugabo ako gakemanyi kuri isanam ni doléance ça serait mieux bamujama muri competition turiko turagira ibi bintu afise category yiwe so byari byiza ko aronka kandi yarayipambaniye aremera aja gukoresha beti hanze kuko yabonye ko bariko baravyumva abashefu bari inyuma barakoze uzo murondere yego uramaze kuja muri studio yego ndamaze kuja urafise indirimbo ziwawe urazifise kuri YouTube yego YouTube yawe yitwa gute yitwa Niyoro Art gusa irashafise ingorane sindayikosora okay ubu bazogende agufashe natwe tuzogufasha mu bintu bya promotion murakoze cyane gose sawa yego muheza gigwe nawe uheza commentaire wazumvise mambo hayo ni address ni nimero yego bae ndabugendana Gitega aitoka Gitega muzo mugirire vuba agatike essence no hani problemology oya byose tuzobigufashamwo murakoze cyane gose contact suko yego ntugire ikibazo Roy Gramercy oya bazogufasha bya studio yego promotioni bantu boy murakoze gose sasa umufa w'imbwebwe komera yego avugira ngo twe tugiye taje tuvuze tuzogufasha gupartager niba gupromoting murakoze yego murakoze yitwa happy life bonne chance papa merci beaucoup impanuro uzigendere ko uzomurondere andi mwag ni waheza kugasohora uzoca umurondera fizo azoca agukunda murakoze yego félicitations papa bonne chance kandi merci beaucoup okay reka tuje muri duse nk'abaheza competition uno munsi aho turi muri demi finale ya nanje ndaririmba competition ndashaka kumva comments z'aba judges ego abakandida n'abakandidante bahejeje reka nanje mvugane namwe kimwe gusa nuko ntabyo kuvuga ibintu byinshi cyane mugabo antuka uno munsi demi finale nukuri abantu baje biteguye bose nk'abantu bariko barabikurikirana nkatwebwe urumva n'amabiti twabahaye iki niki mugabo antuka biragoye sinzi n'ukuntu tuzobikora kugira amanota ngo dutore 10 kuko vraiment ntakubesha competition umunsi ego bose baje bipanze ni ibintu byiza mwabibonye mwese aho bagende basenge barabe nyene kuko ngato hamaze kuvyandika nta nakimwe dushaka gufuta canke iki ariko bose bari ngaha bose baciye muri ntuze demi final bose nukuri bose
bari bipanze neza yeah kandi rero n'umuntu ataza bon bizovana n'amanota bahawe mugabo ntibazoce bacika intege ngo no sinarenganye cyangwa iki mugabo wamenye yuko bose barazi kuririmba ego maybe bivana na performance comment dirais-je reaction n'ukuntu bifashe comportement et tout voilà sinon bameze neza ego Li si byoroshe na gatoya kuko kwanza cyambere na mbere bose barandika neza cyane cyane muri gospel no muri rap nabonye yuko hariho competition ikomeye cyane abantu bo muri R&B baragerageza biracumbagira gatoya mugabo nukuri biraza kutugora gatoya kumenya utsinda kubera honyine gutora 10 biraza kutugora hama ibaze rero muri final biza kugenda gute mugabo nguko nyene Fizo yabivuze nibacika intege abazoba bataraja muri 10 final 10 nibacika intege bashira inguvu cyane mu gutravaya cyangwa niba bishoboka bakaronka abantu babafasha bakaja muri studio bagasohora kugira nyene nibagume bari stagna ahantu hamwe batariko bara travaya cyangwa kugerageza guteza imbere talent bafise so kuvuga ngo abo batazoba binjiye muri this ngo nibafise talent ni kubera nyene ariho abasumbya abandi kandi si kuvuga ngo barabasumbya cyane ni kubera nyene lazima tupatoke mshindi ndio sure merci Andy yes ikintu cya mbere novuga ni felicitation ku bakandida bose bakiga burya igikuru no guparticipa ikindi gikuru no kuronga contact tuba turi nga dushobora kubafasha bidakiyemwo dushobora kubafasha dufise amazu akora ku bintu by'imiziki like Band Boy Kuza Music n'abandi Estanish Book Love je pense na Lina and Muyomba bari ngaha nyene objectif yacu ni gufasha abaririmbyi ayo market tuzoba dufise tuzobafasha mu gukuza umuziki ikindi novuga ni bonne chance amanota twabahaye ngaha vraiment biraza kutugora babivuze kora vraiment biraboneka ko bagize repetition ku ma beats ntibashizemo ubunebwe ngo bagende bagire bahata kuntu vraiment félicitations ku bakandida bose bacenga babikoze neza cyane kandi amanota dufise ngaha si mabi aha ni chance gusa ibintu byose ni gusenga ego bonne chance reka tuzohurire muri finale twumvise bavuga Fizo yavuze nawe wavuze Lina Esther muvuga ko kazi mnayo eti pointi ni hatari mtafanyaje tulisema zile za hivi kisimbi unaona zile ando hivyo unajua pointi kila mtu ameandika pointi zake hapa si ndio na kusema kweli walikuja wamejitayarisha kwa fresh so kwa hiyo tutaangalia itatokana kisi tutaangalia na performance ya mtu performance yake alikuwaje kwa sababu unaweza kutana kuna watu wawili watatu wanakutanisha pointi si ndio lakini sasa tutaangalia sasa na performance na jinsi alivyokuwa na I mean yuko kwenye microphone na nini vitu kadhalika kama hivyo sawa lakini najua itakuwa ngumu kidogo lakini anyway itapitika tu fresh na kingine kwa watapita Fizo amesema sio tu kuimba ni vizuri lakini na kuvaa tunaangalia pia gisi unashika mic performance hiyo gisi kuna perform mbele yetu na kitu kingine kwenye wanapita wote wasisikie oga tuko hapa kwa juu yao yes so walifetu fresh tu sio tunapiga mapointi
na Mungu nawaza atatusaidia tuwapatie pointi za vizuri na tuwezeshe tuwachague vizuri. Yep. Esther. Ya bon nuko numvise ijandi bavuze nagiye hariya mu bya biro gatoya. Yego. Mugandi twariko nari nababajije like mugerageje kuraba talents mwabonye mwazibonye gute aba performance bose and mbega bizoborohera kugira guklasa the top 10 yabazoshika muri final. Jewe natanguye kugira ubwoba mbere bigitangura. Narabona ko mengo ewana abantu bose bari talented. Gusa nyene urumva kugerageza kweri ni machine izokora ngaha birakomeye kuko hageze aho tura n'ibyo twandika ko twabona umengo haguma hazi ibintu ewana byo mabombe gusa. So rero ariko nta kibazo birimo umuntu azogerageza turabe nyene kuko nubwo bose bari amabombe ntabura akantu gato gusa usanga basumbana nk'aka virgule 5 cyangwa ka virgule 3 gutyo. Rero kindi naco nabajyanye hari umuntu ushaka kusanga ari talented ariko twayivuze narafa passe ko umuntu ntubaho uvuga ngo ngiye gutsinda ko competition ngo canke ngo ndabizi ubwo kubera ubizi pambana nyene vyanse ngira ngo ari abemerewe ubufasha n'ibindi abari talent twababonye mugabo batarenganye bazoronderana hama umuntu abahereza ubundi bufasha butandukanye no gukompeta kugira ngo nabo bashobore gutera imbere bidaciye muri competition gusa. Cyangwa bakaza no mu kindi gihe araho bashobora guhura n'abandi bantu basumba izindi mpano peut-être. Hari umuntu ashobora gusanga ari imbyaro R&B ari gushobora hip hop. Rero muri rusange turabateye impunga turabateye intege ya tunambarindiriye muri finale. Merci beaucoup kwa majambo mwejeje gushikiriza mwese na mimi nawaambia eti kafanyeni hiyo kazi ambayo mnayo. Alafu kwenye ugumu kila siku na wepesi upo, si ndio? Mtafanya hata plan B, kila kitu kitaenda sawa. Reka ndabashimire mwebwe mwese mwariko muradukurikirana live kuri Isanamu Media. Mwebwe mwese mwagize partage. Mwebwe mwese mwa performance ngaho imbere. Ndabashimire cyane twari muri demi finale ya nanje ndaririmba competition aho ha performance abantu 30 muri abo 30 hakenewe 10 gusa bazoshika muri finale ya nanje ndaririmba igice cya kabiri hama muri abo 10 hazovamwo batatu uwa mbere azotahukane imiliyoni 2 uwa kabiri umiliyoni 1 n'ibihumbi 200 uwa gatatu ibihumbi 800. So urumva ko abo batatu ba mbere bazoronka agafaranga and also bazoronka indirimbo bazosohoregwa uwa mbere azosohoregwa n'amasanamu y'abagabo. Urumva ko ari atari ibintu bitesa sana kandi azoba hariho n'utubijya twinshi cyane. Sasa aba fans bananje ndaririmba, thank you so much. Mubandanye mudukurikirana, mugire subscribe no kuri YouTube ni Isanamu TV canke Isanamu Media muratubona, mugire subscribe kugira muze muraraba ibiganiro bitandukanye. /O kuri mwebwe mwese muri live, /O to the team, Gravies, Claver, OG, Sosten, Ibra, Odibert, Hafsa, Christella, Guy, Yves, n'abandi mwese n'aba electricien, abantu bose bakoze ibishoboka kugira ngo ino live igende neza, amatara nacike, tubikore bimeze neza. Murakoze cyane, ndabashimire. Hama ndababwira ni tuzosubira kandi muri finale ya nanje ndaririmba competition aho bizoba bitesa kandi bizoba bisa neza. So thank you so much for watching. Jenitko Jibril, ndakwibutsa ko twari muri demi finale ya nanje ndaririmba itegurwa na Isanamu Media, ifashwe mumugongo iri kumwe na Bantu Boy Entertainment, bikaba nanje ndaririmba igice cya kabiri ikaba ifashwe mumugongo na Africalia, ibicishije muri projet akaranga ya Pasak Burundi. Thank you so much kuri mwebwe mwese. Idrissa my brother, thank you so much too. Reka ndabashimire namwe ndababwira ni reka duhure kandi muri final. Thank you so much. Jenitko Jibril. Until next time, bye bye.
And the mic, the machine.